So my mom said, oh, you silly boy, you know, why you do that? And she took some butter, you know, and she nursed my wound. She put an old wife's tale that you put butter on the burn. It's good for you. So she put the butter and she said, okay, now I put butter already. So now you can go and practice, but you don't have to press the pedals. เข้าใจด้วยนะต้องแปลนะแก้ข้ออะไรมาใส่ขาผมว่าหายแล้วไปซ้อมต่อได้แล้วต้องไม่ต้องยืนโดน So that's how much I started off. I really loved it at first, and when I was younger, my dad used to have all these great records. In fact, the first record that made me wake up and I just went, wow, I couldn't believe that music would sound so good, was an album by Jimmy Smith called The Cat, which was Jimmy Smith with Laro Schifrin Orchestra, and that really, just blew my mind away. He also had records of Oscar Peterson, Joe Pass, and Ray Brown. So that was my early listening when I was first interested. ตอนเด็กๆก็มีแผ่นเขียนเยอะๆเลยนะครับแต่ว่าแผ่นเสียง2 แผ่นที่คุณเจอรี่ยกตัวอย่างให้ฟังที่แบบทำให้รู้สึกว่าคือใช่ไหมให้เกิดให้สนใจดนตรีนี้ก็คือแผ่นของจิมมี่สมิธชื่ออัลบั้ม The Cat นะครับถ้าใครไม่รู้จักอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มสำคัญอัลบั้มหนึ่งของไปหาฟังนะครับแล้วก็ถือว่ามีออสการ์ พีเตอร์สันที่เล่นกับโจแมสนะครับแล้วก็เรย์บราวน์เล่นเบสนะครับ But at 9 years old, for some reason, I was kind of bored because I was made to practice for too many hours in a day, and my music teacher was really boring, and I don't think he really even enjoyed teaching piano. But I was really lucky when my family moved to Sabah, to Kota Kinabalu in Sabah. I think it's just my luck and divine providence that I met my most influential piano teacher. His name was Mr. Tan Zi Tong. One of the first master's degree performance majors in classical piano in Southeast Asia, and he was so inspiring because he was the first teacher. Whatever he was trying to teach me, he could play. Not just technical things, but if he was trying to show me, something called expression, if he would be able to play for me. Okay, now this passage without any expression, and this passage now if I really emote and have expression, and he could display everything he was talking about. ก็คือครอบครัวเนี่ยเขาก็ย้ายไปอยู่ที่โคตาคินาบาลูนะครับในเขาเรียกอะไรรัฐซาบ้าของมาเลเซียซึ่งเป็นอยู่ทางตะวันออกนะครับเป็นเกาะที่ทางตะวันออกเลยของมาเลเซียซึ่งเขาก็ได้เจออาจารย์สอนเปียโนอีกท่านหนึ่งนะครับที่ว่ามีอิทธิพลต่อการเล่นของผมมากชื่อตันซีนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นอาจารย์สอนเป็นคลาสสิกที่ได้ปริญญาโทเป็นคนแรกของภูมิภาคตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็คือไม่ใช่สอนเฉพาะเรื่องเทคนิคนะครับทุกอย่างที่อาจารย์ท่านที่สอนเขาเนี่ยสามารถเล่นให้ดูได้หมดเลยสามารถทำให้เห็นเป็นตัวอย่างได้ครับ I think we met him, right? Yeah, we went to. I still stay in touch with him. He's about 70 years old now. So I had a newfound interest in piano, still learning classical music at the time, not yet into jazz. Then when I came back to Singapore, I finished my primary school and started secondary school, and I was really lucky because where my school was, now in Singapore, my school was St. Joseph's Institution, but where the school stands now is the Singapore Art Museum, and there's a road next door to it. And across it is my friend's house, and in his house he had an organ and a piano and a drum set. So every day after school, and then next to his house was a very famous music store in Singapore called City Music. And so I'm not interested in school at that point, right? I just can't wait for school to finish so I can run across to my friend's house, and we have a jam session. The three of us, one organ, one piano, one drums, and then we go over to City Music. At that time was selling Hammond organs. And the owner was a great organist. He knew how the difference between playing organ, Fender Rose, and acoustic piano. And he used to always tell me, "Oh, you're making too much noise, and you're too long on my
get out, you know. But sometimes if he's in a good mood, he will show me voicings, like the difference between voicing my left hand for grand piano and the way to voice for Fender Rhodes, and how to play the Hammond organ. That's where I really learned, and my first exposure to learning the Hammond organ. ว่าแล้วเสร็จแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่สิงคโปร์นะครับก็โชคดีมากที่โรงเรียนเขาเนี่ยอยู่ติดกับบ้านเพื่อนซึ่งมีออร์แกนมีเปียโนแล้วมีกลองนะเวลาโรงเรียนเลิกเนี่ยก็จะไปแจมกันเล่นเปียโนเล่นออร์แกนเล่นกลองแล้วก็ถัดจากบ้านเพื่อนก็เป็นร้านขายเครื่องดนตรีชื่อ City Music นะครับก็ขายเป็นเดอร์โรดขายออร์แกนด้วยแล้วก็ขายเปียโนด้วยแล้วก็เขาก็เข้าไปชอบเข้าไปเล่นที่ร้านเจ้าของร้านวันนี้บางทีก็สอนให้นะครับเพราะว่าไวซ์ซีบางอย่างที่เล่นบนออร์แกนเนี่ยใช่ไหมเราไปใช้เป็นเดอร์โรดต้องไวซ์ยังไงเราไปเล่นเปียโนจะต้องไวซ์ยังไงเพราะมันไม่เหมือนกัน And so by the time I was in my second year of high school, or secondary 2 they call it in Singapore, you know, my teachers, I wasn't doing so well, but there was one teacher that really inspired me to study very hard, and I actually went from being in one of the worst classes in the second year of high school to the best class in the school, science class in secondary 3. But when I went to the best class in the school, I started to be not interested in studies again, and I only wanted to I knew then I wanted to be a musician. I was 14 years old, and I knew that I was going to be a professional musician, hopefully mostly playing jazz. So I was very lucky because I know many people don't know what they want to be until they are very old, but I knew at 14 that's what I wanted to do. เขาก็กลับมาเรียนใช่ไหมครับแล้วก็ตอนแรกก็เรียนไม่ค่อยดีนะเราเจออาจารย์ที่แบบคือสอนให้เขารู้จักขยันนะแล้วก็จากห้องที่ไหวที่สุดกลายเป็นห้องที่เก่งสุดกลายเป็นห้องคีย์แต่ว่าพอหลังจากนั้นเขาก็รู้ตัวเองแล้วว่าเขาไม่อยากเรียนต่อแล้วหมายว่าไม่อยากเอาดีทางด้านเรียนอยากเป็นนักดนตรีอาชีพคือเขาโชคดีมากที่รู้ตัวเองตั้งแต่อายุ 14นะครับว่าตัวเองอยากเป็นนักดนตรีอาชีพนะครับซึ่งกับที่กับหลายๆคนที่ควรจะรู้ตัวเองเนี่ยก็อายุมากแล้ว So at 14, 15 years old, I was very lucky. This friend of mine who had a house next door to the school, Hilario, he was 1 year older than me, or he's 1 year older than me, and he actually was moonlighting, playing part-time at night in a Chinese nightclub, playing Chinese pop music, and back then, 1974, he was playing as a young boy, 15 years old, playing illegally in a Chinese nightclub, already earning almost 30,000 baht a month. เพื่อนเขาที่บอกว่าที่บ้านมีเครื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือกลางวันเรียนเสร็จก็คือออกไปเล่นในคลับที่ย่านของจีนนะครับซึ่งจริงแล้วก็ผิดกฎหมายแต่ว่าตอนอายุ15เมื่อปีเพื่อนตอนเราอายุ15ปี1914ก็คือ2517เนี่ยหาเงินได้เท่าเป็นเงินเท่ากับ 30,000 บาทแล้วในขณะนั้นนะครับ And it's amazing because then I thought to myself, oh, I don't just have to do this for fun. Maybe I won't earn as much as him, but I can make this a living. I can actually. And I told my parents, you know, because my dad has always been very encouraging about my music, and my mom as well. But when I told my parents at 15 years old, Dad, Mom, I want to be a professional musician, suddenly they don't support my music anymore. They don't want to pay for my music lessons. It's like, no way, forget it. เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเพื่อนเขาทำได้เนี่ยเขาก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นนักดนตรีอาชีพได้ก็เลยไปบอกพ่อแม่เขาว่าอยากจะเป็นนักดนตรีอาชีพซึ่งคุณพ่อเขาเนี่ยสนับสนุนเขาทางด้านดนตรีมาตลอดเวลาแต่พอเมื่อตอนที่หน้าไปบอกว่าจะเป็นนักดนตรีอาชีพพ่อแม่บอกไม่ได้แล้วก็เริ่มสนับสนุนทุกอย่าง So anyway, when I left school, I finished high school. I managed to tell my dad I don't want to continue to go to school after high school. I don't want to go to university, and I want to be a professional musician. I was very lucky because my mom was a nurse, a private nurse, and she was nursing owner of he owned many businesses, but he also owned a jazz club, a Jewish guy in Singapore, and
he was had a heart operation, so my mom was his nurse, and so he asked my mom about who are your children, and asked about the family, and said, oh, I have a son, he wants to be a professional jazz pianist. And he said, oh, okay, when I'm better, bring him down to my club and we'll give him an audition. คือตอนนั้นเขาบอกว่าไม่อยากเรียนมหาวิทยาลัยต่อแล้วก็จบมาจากโรงเรียนมัธยมรวมไม่เรียนต่อแล้วก็พอดีโชคดีว่าคุณแม่ของเจอร์มี่เนี่ยเป็นนักพยาบาลซึ่งตอนนั้นก็พยาบาลชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจหลายๆธุรกิจแล้วก็ธุรกิจหนึ่งนั่นก็คือเป็นเจ้าของไนท์คลับนะครับนี่เขาก็เลยถามคุณแม่เจอร์มี่ก็คุยกับครอบครัวเลยบอกว่าเนี่ยมีผู้ชายอยากเป็นดนตรีอาชีพผมนั้นโอเคถ้าเดี๋ยวเขาหายดีแล้วเนี่ยให้พาผู้ชายไปเจออยากจะให้ออดิชั่น So I went for the audition and he liked my playing and he said, okay, I'm going to hire you not just as the pianist for my band, but you are now the band leader. So at 16 and a half years old, I was the band leader of a quartet of 3 other guys who were in their 30s and 40s, and they hated my guts. ก็บอกว่าถ้าไปออดิชั่นแล้วก็เจ้าของงานชอบนะครับก็บอกว่าไม่ใช่แค่จะจ้างเล่นเฉยๆแต่ให้เป็นหัวหน้าวงด้วยซึ่งเขาก็เลยกลายเป็นหัวหน้าวงเมื่ออายุ16ลูกทีมในวงก็อายุ40 So I remember one time that my bass player used to always come late. I don't know whether in Thailand the bass players always come late, but in Singapore it's very often. So the club owner told me, he says, your bass player, he always comes late, you're going to tell him to come to work on time. I said, but I'm a kid, this guy is, about 40 years old, I can't tell him not to come late. So he says, that's your job, you're the band leader. So I had to tell him one day, I said, hey man, you gotta start coming to work on time. And he was very unhappy. So after the gig one night, he waited for me behind the club and he was gonna beat me up. And luckily my drummer, he saw from afar and he came running, and stopped him and said, what are you trying to do? At that time, although I'm very big size now, I think at that time when I was 16 and a half, I'm very small. So luckily I didn't get beat up. เขาบอกว่ามือเบสเขาชอบมาสายแล้วเจ้าของร้านก็บอกว่าให้บอกมือเบสว่าให้มาให้ตรงเวลานะครับซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าอายุ16เลยแล้วมือเบสอายุ40เลยบอกได้ไงถือว่ามันเป็นหน้าที่มาเพราะเป็นหัวหน้าวงใช่ไหมครับแล้วเขาก็เลยต้องไปบอกมือเบสที่มือเบสเขาไม่ค่อยพอใจนะครับเขาบอกว่าถ้าเขาบอกมีเล่นอยู่คือเสร็จเนี่ยมือเบสก็ไปดักรอคอยที่จะซ้อมเจอร์มี่บอกตอนนั้นถึงตอนนี้ตัวใหญ่ตอนนี้ตัวเล็กโชคดีที่มือกลองเห็นก็เลยวิ่งมาห้ามก่อน So anyway, that was the start of my career as being a musician. And in the end, the guys warmed up to me and we became good friends and we played together many years. I was very lucky because I got to play with some of the great musicians, jazz musicians of Singapore at the time, and learned a lot of things. Played with a guy that sang like Nat King Cole, so I had the chance to play all the Nat King Cole repertoire very young. And my guitar player, he left, and then another guitar player joined me, and he was the music director of EMI Records in Singapore. So the next thing you know, he said, "Well, you want to do some session piano work, pop work?" So I said, "Yeah, and it was great. It was good money, and I played session piano in EMI as well as Polygram Records in the 80s. And although I've released about 25 jazz records, I've actually played on more than 300 pop records. เขาโชคดีมากครับตอนนั้นที่ได้เล่นแล้วก็ได้มีโอกาสเล่นกับดนตรีที่เป็นระดับแนะนำสิงคโปร์ในขณะนั้นครับก็ได้เล่นกับร้องสิงคโปร์ที่ร้องเพลงแต่สิงคโปร์ได้เล่นเพลงอะไรที่เขาแต่อายุน้อยนะครับแล้วก็ตอนหลังมามีเพื่อนเล่นกีตาร์นะครับแล้วก็เพื่อนคนนี้ก็เป็นทำงานที่ EMI นะครับแล้วก็เลยชวนให้ไปอ่านแผ่นของ EMI แล้วก็ตอนเข้ามาของเล่นโปรแกรมนะครับก็อ่านเพลงเขาพูดว่าตอนนี้เนี่ยเขามีอัลบั้มออกมา25อัลบั้มที่เป็นแจ๊สแต่ว่าเขาเล่นอัลบั้มให้อัลบั้มป๊อปเนี่ยมากกว่า300อัลบั้มแล้ว